Ma veniamo in zona di Fabio allora? Va bene, dai, ci raggiungiamo lì, dai. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Guarda chi è già avvicinato.